Arkadaşlar, İrem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle slime yapacağız. Hemen başlayalım. Burada tutkalımız var. İlk önce malzemeleri sayayım. Tutkalımız, borakslı suyumuz, normal suyumuz, kaşığımız ve kasemiz var. Hemen tutkalı dökmekle başlayalım. Tutkalı her yerde bulabilirsiniz. Su bazlı olması gerekiyor. Biz renk katmayacağımız için beyaz tutkal aldık. Rengimiz beyaz olacak. Dökmek biraz zor. Kırtasiyelerde de bulabilirsiniz. Biz kırtasiyeden aldık. Böyle yeter sanırsam. Şöyle dökelim. Sonra bunun kadar biraz su koyacağız. Normal suyumuzdan. 4 kaşık koyduk. Böyle olmayacak arkadaşlar. Direkt beyaz olacak. Onu bekliyorum. Öyle olana kadar karıştırıyoruz. Şu an sanırsam oldu. Siz renk ekleyeceksiniz. Yaparken şu an eklemeniz lazım. Hemen şuradan borakslı suyumuzdan ilave ediyoruz. 2 kaşık koydum. Yavaş yavaş koymamız lazım arkadaşlar. Yoksa olmaz. Çok katı olur. Her koyduğumuzda biraz hızlı karıştırmamız lazım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Slime'ımızın olduğunu tabağın her tarafında değil de böyle cıvık olarak değil, bir yerde toplandığını gördüğünüzde anlarsınız. Kıvamı gelene kadar borakslı eklemeye devam edeceğiz. Slime olması biraz uzun sürebilir arkadaşlar. Biraz olmaya başladı. Hemen biraz daha ilave edelim borakslı suyumuzdan. Evet arkadaşlar, olmaya başladı. Hızlı karıştıralım. Şu cıvıklıklar gitmesi lazım arkadaşlar. Biraz borakstan da alalım. Biraz elime yapışmıyor. Ama karıştırmaya devam edelim. Birazdan elime alıp karıştıracağım arkadaşlar. Öyle kıvamı daha iyi oldu. Böyle oynarken katılaştığını görürseniz elinize borakslı sudan şöyle 2 kaşık damlatın. Sonra burayı öyle oynayın arkadaşlar. Elinize yapışmamasını da istiyorsanız krem sürün. Galiba şu an oldu. Ama elime çok yapışıyor. Ben bir kaşık daha borakslı suyu ilave etmek istiyorum. Boraksından alarak. Daha da borakslı su koymamak gerek herhalde. Çünkü kıvamı olmaya başladı. Evet arkadaşlar, bence oldu. Ben biraz elime almak istiyorum. Evet arkadaşlar, elime yapışmıyor şu an. Şurayı da katalım içine. Karıştırmaya devam edelim. Şu an biraz şu cıvıklık hissini hissediyorum. Çünkü hala su tam karışmamış içinde. Uzuyor mu? Biraz sanki katı oldu. Şerleştirmek için bir kaşık daha borakslı koysam mı acaba? Normal. Çok az bir borakslı daha ilave edeceğim. Daha da koymak istemiyorum arkadaşlar.
Yoksa bu sefer çok katı olacak çünkü. Evet arkadaşlar, bence oldu. Şu an uzuyor. Biz bunu keçeli kalemin tüpüyle renklendireceğiz. Evet arkadaşlar, bir dahaki videolarımızda görüşmek üzere. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.